felis, un felis, un felis atardi pa un i tur. Awe un bia mas nos ta den bo programa Bista Profétiko i awe nos kier a diskulpá nos mes un ratu pa e tardansa. Nos mester a start lógikamente ya kaba nos mester ta kaba den e programa te pa nos ta kasi por ta na final eigenlijk. Pero nos ta tin un problema tékniko i den e kuadro ei nos no por a kuminsá nèt nèt na tempu, pero nos a start awoki sí. Asina ta ku promé ku nos drenta mi kier a pidi mi ruman Ingrid e ora ei pa por hasi un palabra di orashon pa nos por ranka sali. Mi ruman Ingrid. Sí. Bon, laga nos baha nos nos kabes pa un palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba den shelu, Señor su nomber sea santifica. Tata Santu, manera Señor su yiunan ta bezig ta proclama Señor su palabra, nos ta pidi pa Señor su Spiritu Santu keda cu cada un di nos. Y tambe, Tata, keda cu cada oyente cu ta bezig ta tendendo e palabranan cu ta bini for di Señor su trono di gracia. Keda ku ekipo, Tata Santu, i keda ku nos tur, ta mi pidimentu den dushi nòmber di mi Señor Jesucristo. Amen. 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 Nos ta gradisí nos ruman Ingrid tambe pa e parti di orashon. Ok, awe promé ku nos bai den e tema, nos sabi ku awe nos tin e tema intitulá, manera nos ta mira riba pantaya, E último yamada, mira ku un vraagteken su tras. Dus nos ta bai papia, dialogá awe riba e tema tan importante aki. E laga mi bisa bo tambe e tema aki ta asina amplio ku nos tin ku kue tambe un di dos i nos ta sigui profundisá den dje. Dus ya nos sa kaba ku awe promé ku e programa drenta mes kòrda share mi a manda tur e linknan dus plama e mensahe aki tur kaminda pa tur hende join awe den e tema. Awe nos tin huntu ku nos den studio tambe direktamente te na Kòrsou, ami direktamente overkant di osean aki na Hulanda, pero nada no ta stroba e obra di Dios, dus nos ta drenta tòg den un tema huntu den un spiritu pa presentá e mensahe nan. Promé ku mi bai mas leu, laga mi introdusí nos rumannan awe ku ta huntu ku nos. Nos tin nos ruman Sendry Emanuel huntu ku nos. Nos tin Chesou Mateo tambe ku boso kustumbrá tambe di mir'é riba Ainda Tin Speransa den e programa Bista Profétiko. I awe nos tin huntu mas ku nos tambe un ruman tambe den Cristo ku ta Ingrid Kirindongo. Nos tin sotis tambe ku eigenlijk mester a drenta, pero pa motibu un tiki kebrante salú e no por ta ei presente, pero finalmente nos ta kòrd'é den orashon pa next time si e por t'ei. Ok, nos kier a pidi nos ruman Sendry tambe djis pa introdusí nos ruman Sendry, anto despues nos bai pa Ingrid kaba Chesson. Sí, Sandy, bo ta den aire. Ok, mi ta contento anto di por saluda e mundo. Por bisa tur e yunan di Dios cu bo sa den e tempo aki ta atento pa scucha palabra di Dios. Anto mi ke felicita bo di teinan paso djis corda cu Bijbel ta bisa, e bobonan ta bisa den nan curason no tin Dios. Ta nifica cu si bo ta ei presente ta pasobra abo si ta un dje inteligentenan ku ta bisa tin Dios i lo bo lo bo ke skucha di su palabranan tambe. Bon bini i nos ta ei huntu pa kompartí i repasá huntu e kosnan mas bien di e último tempu ku nos ta pasando. Pronto, tal ves nos no por komuniká ku otro mas, pero miéntras por awor aki, laga nos ta atento skuchando huntu e Palabra di Dios. Ok, tremendo. Sí. Ami tambe kier a duna un bon bini na kada hende ku ta presente di tur e plataformanan. Ami ta Ingrid Kirindongo i ta un plaser pa kompartí lokual ku Dios a duna nos. Nos ke share ku tur hende, pasobra e Palabra di Dios ta e pan ku nos mester den nos bida. Dus mi ta sumamente kontentu pa e oportunidat aki pa kompartí ku boso lokual ku nos a siña. E ta hopi, pero nos ta saka algun ku nos por paso di e tempu, pero nos ta kontentu pa share ku tur mi rumannan rònt mundu. Ok, nos por check Cheson tambe ta den aire. Nos wak si Cheson tambe ta den aire. Un felis mainta tambe pa esnan na Kòrsou, tur di mes esnan na Hulanda tambe. Nos ta desea boso nan un felis atarde. Anto manera ya kaba menshoná awe a bisa un dia speshal pa konhuntamente nos por analisá Palabra di Dios komo lus. E lus profétiko manera Beibel ta bisa pa asina por guia nos stap pa stap pa nos sa ki nos tin ku hasi. E bèrdat ta ku Dios ta un Dios ku ta guia su pueblo te final. Nunka Dios no a laga su pueblo bandoná. Nos ke pa bo sa esei ku base ku Dios ta ku nos, anto kon awe tambe, mirando tur lokual nos ta bai ku e mas di rato, tur lokual ku ta pasando, kon nos posishon mester ta mirando kada detayenan ku ta pasando i ku tin ku bini padilanti. Risiba? Ok. Danki nos ruman Jason. Ok, um, promé ku mi bai un tiki leu, um, mi kier a pa nos rumannan djis pa nos televidentenan, oyentenan un beki nos ta den aire, ma komprendé ku nos no ta live ainda na radio. Um, Pero nos ta bai ta live riba radio un be un be. Ok, mi kier a djis um, si nos rumannan, mi ta kere Sandry, tambe despues Ingrid por duna nos djis un brief, un, un kos, bo sa, den un, un nutshell chikitu, kiko nos ta bai cover awe. Ok, anto e ora ei mi ta start ranka sali mesora. Dus por esei Ingrid ya ta di stel mi ta kere si bo por duna den un nutshell kiko nos ta bai cover awe pa tur esnan ku ta skucha nos por sa kiko nan por verwacht awe den e tema djawe. Si? Ok, nos tin dor ku Steven su stem ta un tiki asina leu, plus Chofi su stem ta un tiki asina leu, p'esei mi ta matado tiki na kontestá, pero nos ta ei. Lokual mas bien ku e parti ku lo mi papia riba dje, mas bien e ta titulá laga nos bisa Suppose, ok, e ta ban suponé algu, pasobra E si bo paga tinu bon, e pandemia ku a drenta la drenta onverwacht. Ok, aunke varios di nos, si bo check por ehempel for di den 2017, si bo por bo por buska esun di mi por ehempel, bo ta skibi Sandry Emanuel, anto Nuevo Orden Mundial, bo ta haña algun tema di fo'i 2017 ku tabata wòrdu prediká di algun dje susesonan aki. Ok, anto por bisa e kosnan ta sosodiendo. P'e motibu ei, e parti ku lo mi trese ta suponé algu. Si fo'i dje tempu ayá a menshoná suponé algu, bo por a prepará maske ta riba e suppose di lokual ku lo bini. Pero e lokual ku a bin, ku e pandemia ku a bin, el a bin asina onverwacht riba hopi hende ku asta hende ta bisando, bon, ki dia ku aki ta kaba pa kaba pa nos bai den nos normal ku nos tabata. Ku kaminda ta e hendenan ei ku ta bezig ku nan plan a bisa nos no tin baimentu bèk. Ku ta nifiká rei Awor aki nos ta den, nos a drenta 2022. Kiko 2022 ta sperando nos? Anto p'e motibu mi ta bin, e parti ku lo mi bin kuné lo trese algun tepnan, anto nos ta yama nan ku suponé ku si tal kos sosodé. Por ehèmpel, nan ta papiando di sierto lockdownnan pisá ku ta bin awoki. Anto mas bien personanan ku ta biba kaminda e paisnan friu lo por ta un poko fefelu. Por ehèmpel, si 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 nan bisa nos ta bai kita kuriente algun dia, abo ku ta biba den friu ku ta spera bo di di pega bo komo bisa? Bo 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 medio pa mantené kayente. Ok, i sierto kosnan ku tin ku mantené bo den e tempu friu, kon lo bai pa bo? P'e motibu ei, lokual lo mi trese, parti ku mi ta trese ta, suponé ku tal kos i tal kos nos ta e pasa den dje, kon lo bo pasa den dje? Anto e parti ku mi ta mas bien ku mi ta trese ta, e nòmber ta straño, no? Suponé ku, suppose. Ke men di e suponé e kosnan ku nos ta pasa den dje. P'esei mi parti no ta hopi largu, e ta mas bien pa hasi bo konsiente di e kos ku nan, e mesun hendenan ku a bisa bia pasá, ku nan ta bin ku e pandemia, ku hopi hende no a kere ku a bin kuné, nan mes ta bisando awoki kiko nan plan ta pa bin kuné. Anto e ora e ta bin ora suppose ku ta bèrdat e kos aki ta. P'e motibu ei nan ta djis mi parti ku mi di introdukshon ku mi tin awoki, suppose e kos aki ta bèrdat, si nan bisa bo tur hende mester bai kore ku den outo fòrt, Suponé ke kos aki ta bèrdat, no? E men di, algu asina ta mi parti ku mi ta tese, pero e ta algu ku e ta importantísimo. Dikon? E ta konkuerdá ku Beibel, pasobra Beibel sí a bisa nos, Den e tempu ei lo ta un tempu kual nunka hende por a yega di mira ni suponé lokual ku nos ta ei drenta. Anto e pregunta ta, Ta den dje nos ta drentando akaso? Te tempu ku Beibel a bisa, Lo tin un tempu ku el nunka tabatin desde ku tin hende riba tera. Te tempu ki nos ta drentando bèrdat? Ke men di e e e drenta ku bo ta drenta lanta meinta, drenta outo, stap, kore bai trabou, bin kas, wikènt, ban lamá, djan, ta asina ke e kosnan ta sigui bai, e bida dushi lo sigui bai? Òf nos ta na porta di drenta den e bida mas difísil ku Beibel ta menshoná? Nos ta bai den Tremendo. dje djis aki. Ta Tremendo. pendiente. Nos ta gradisí um, Sandy riba e introdukshon korto aki. Dus ya nos por spera kaba pa loke ta trata di nos ruman Sandy, kiko nos ta bai skucha awe. Nos ta bai pa nos ruman, mi ta kere Ingrid akinan, despues nos ta bai pa Chesson. Ok, ami su su tópiko ta Dios su órden. Hopi di nos a tende Nueve Orden Mundial, kiko kiko, kambio, blackout, yen kos. Pero kiko ta Dios su órden? Anto e desishon ku nos, kada un di nos, mester tuma, pasobra e ta bini pronto. Un bes aki nos tur ta bai den un huki ku mester tuma un desishon. Kua desishon nos lo tuma? Beibel ta bai bisa nos klaramente kiko ta e mehor desishon, no pa solamente e mundu aki, pero tambe pa e mundu binidero. Keda pendiente. Ok. Nos ruman Chesson. Binidero. Keda pendiente. Ok. Nos ruman Chesson. Mi ta tende mi mes bek. Binidero. Keda pendiente. Ok. Nos ruman Chesson. Mi ta tende mi mes bek. Binidero. Keda pendiente. Ok. Nos tin un Sí. Hey, Steven? Sí, mi te, mi ta escucha mi nos mes bek. Sí, awor sí. Awor sí, ok. Ya. No, netamente mi ta bisa ku um, um, entre tanto nos ta um, live tambe via radio, dus esnan ku uh, tabata pendiente nos ta logra vehikel e parti tambe. Anto, um, basikamente, mi bisa um, segun ku nos ta bai kana den e tema lo den diferente parti, na mi yamurá un un parti esensial ku mi ta kere kada oyente, kadio, kada videovidente tin ku nan e bisa tin ku mira komo nan mi yama e e e yabi pa nos ta netamente lokual ku den bukinan di dos Pedro unu versikulo diesnuebe ta bisa. Den dos Pedro Unu versikulo diesnuebe ta bisa, mi ta djis lese rapidamente pa nos por pone base esaki, e ta bisa, I asina nos tin e palabra profétiko, pa mas siguransa na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora di dia habri i strea di mardugá sali den boso kurason. Amen. Kiko Beibel ta mustra? Beibel ta mustra nos ku nos tin un palabra profétiko. Ok? Anto ta bisa bo ku e palabra aki, ki nos tin ku hasi? Nos tin ku pone atenshon n'e palabra, manera ku un lampi, un lus. Ke men di? Beibel ta laga nos komprendé ku nos ta den un tempu di skuridat. Anto na unda nos tin ku gara mas segun nos ta drentando e tempu ku ta birando mas i mas skur? E ta bisa n'e palabra profétiko. No lokual ku Shenge ta bisa ya banda, no lokual ku esei a bisa, no lokual ku tal instituto a bisa, no, e ta bisa bo na e palabra profétiko. E ta bisa bo einan nos tin ku keda wak te ora. Ke men e no ta bisa bo bo tin ku stòp, e ta bisa bo keda vigilá. Dikon e parti aki ta asina importante? Pa motibu ku Beibel ta siña nos ku segun nos ta kontemplá algu, nos ta wòrdu transformá. Ke men di si, si nos tene promé Korintio tres versíkulo diesocho. Ke men di si, por ehèmpel, ami ta bai kontemplá mil i un kos ku ta sali riba Facebook aya banda, esun ta kontemplá mil i un kos ku ta sali na tal kanal, esei ta sin ku nos sa, atrobe buskando den sierto sentido e bèrdat, sin ku nos sa nos ta bai wòrdu transformá den e spiritu tras di lokualnan ku nos ta bista gara. Anto ki Beibel ta bisa nos? Nos no tin ku keda wak e kosnan. E palabra ta lokual nos tin ku keda wak. Dikon? Pasobra nos lo wòrdu transformá konforme e palabra di Dios. Lo mas ta keda ku mi ta kere tòg lo mi bai djis ilustrá kon Beibel ta bai Beibel ta mustra nos ku nos awe por ta siguiendo profetanan falsu tambe, sin ku nos sa. Buskando pa sa bèrdat, buskando mil i un kos, i sin nos sa, nos por ta kanando tras di profeta falsu, manera Hesus a bisa. Hesus a bisa, Mira pa ningun hende no gaña boso, Mateo 24, versíkulo 4. Anto sin nos sa, awe nos tambe por ta kayendo den trampanan inosentemente. Anto siguramente Dios ke ta yudando nos kada un. Tremendo, tremendo mi ruman Chesson pa tambe pa e introduccion. Ok, laga nos bai ora ei den e Salmo 119 y e vers 130. La nos trece te bisa e habrimento di bo palabra ta iluminá, e ta duna komprendementu na e simpelnan. Dus e habrimentu di Dios su Palabra ke ta hasi oyente, televidente, e ta iluminá nos mente, e ta habri nos mente i duna nos e konosementu di e boluntat di Dios. Oke, laga nos bai rápidamente den e tema pa asina ei gana tempu. Ok, nos tin nos dilanti awor-aki e tema ku nos a titulá E Último Yamada. Ok, hopi di nos ta mira awe, i por sierto nos ta den kiko? Den Karibe aki, pesnan na Kòrsou, pa nos na Hulanda, nos ta den loke nan ta yama kiko? Lockdown. Dus di otro palabra, manera Mark Rutte a bisa, Nederland gaat op slot. Ta nifiká ku tur lugá, manera boso a mira mi kabei, mi por a nin pela, dikon pasobra tur e barberianan ta será. Dus sierto lugánan ta será, dus nos ta den kiko? Un lockdown. No solamente e lugánan, pero tin algun iglesianan mester a sera nan porta pa kiko? Pa e parti di covid aki mester a sera sierto iglesianan tambe. Dus den otro palabra, nos ta den un crisis aki di un pandemia cu no solamente a afecta e, e parti di, laat ons bisa, salud of tambe parti financiero, pero tambe e parti di evangelio e ta afecta. Pero laat ons sigui wak kiko mas nos tin awe. Ok, e heru ta cayente y nos ta bay lesa Mateo 28, 18. Ban wak. Kon mi por mira esaki? Pasobra wak, nos ta den un lockdown, no ta bèrdat? Pero Dios a duna nos un mandato. Awor, kon nos ta hasi ku e mandato aki, siendo ku nos tin un lockdown? I es mas, nan a bisa ku tin mas na kamino. Be ku nos ta bai skuch'é. Ok, mi no sa si un di boso por res'é. Mi ruman Ingrid por resa Mateo 28, 18 te ku 20. Sigur ku sí. Sigur ku sí. E ta bisa, I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i boutisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper, te na fin di mundu. Amen. Ok, amen. Danki hermana pa por a lesa. Dus awe ora nos wak bon, ora nos mira tur esaki, oyente televidente, Dios a bisa, dus Jesus a bisa kinanan, tur outoridat a wòrdu duná na mi. Pero awor nos tin un dilema awor, paso nos tin un problema, paso nos tin otro outoridatnan tambe ta kompetí akinan awor. Anto e pregunta ta bira, ok, kua di nan lo mi tin ku skucha? Kiko mi mester hasi? So mi ta den un mei mei di un crisis akinanan, pero djaya banda nan mi tin ku volg sierto autoridadnan akinan, pero mi tin un autoridad mas haltu djaya banda ta dunando mi un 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 ordu, anto kiko ta e ordu? E ta bisa bai i hasi tur nashon disipel di mi i batisá nan den mi nòmber. Ok, den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Awor e pregunta ta awor, mi ruman Sendry, mi ruman Ingrid, mi ruman Cheson, kon nos por hasi awor, ok, den un krísis, pero tòg obedesé e bos di Dios? Kon, kon nos por hasi esei? Mi sa ki nos por bisa en kuanto di esei, Kon nos por kumpli ku e mandato aki siendo nos ta den un krísis? Bo sa si si mi por kontestá algu. Bo sa mi ta e fo'i dia ku e pandemia kuminsá mi ta hopi agradesido na Dios. Dikon? Pasobra mi ta bisa Dios ta un Dios asina master. Dikon e Dios aki ta asina master? Pasobra Dios tabata sa. Ku e pandemia ta bin i Dios a zòrg pa via di sensia ku lo oumentá, Dios a pone ku nan a prepará, por ehèmpel, e plataformanan ku nos ta riba, bo tin Zoom, bo tin Jitsi, bo tin Google Link, ke men bo tin un monton di maneranan otro ku Dios a pone pa tòg e mensahe di dje no para. Anto bo sa ki mi ta mas kontentu? Paso komo algun dje persona ki ta planeando pa para asta e mensahe atraves di internet, mi por imaginá ku Dios tin otro un plan prepará pa si nan para esaki, Dios tin otro manera, paso Dios ta Dios. Amen, tremendo, tremendo. Mi sa ku mi otro rumannan ta pensa en kuanto di esei. Ki mas? Ki mas? Nos ta mira e micnan ta ok. Sí, ami tambe kier a kompartí ku wak. Maske nos mo nos no por ta huntu, nos no por aglomerá, pero nos por yama otro na telefòn, nos por app otro, nos por komuniká ku otro elektróniko, manera nos ta hasiendo awor aki. Dus e método ku Dios a pone ta pa e trabou i e palabra sigui. Dus laga nos usa e métodonan aki, ounke nos ta den lockdown, pa sigui spierta otro, curasha otro y studia e Palabra di Dios. Ok, tremendo. Ok, mi sa ki ruman Jason ta mira den of kon nos por cumpli ke mandato aki siendo nos ta den un crisis. Nan bisa basicamente si si mi wak a menciona en cuanto di ciencia, anto en berdad nos wak Sensia en bèrdat nos kada un por hasi gran uso di e, na mi yamora e e parti aki tambe. Anto un parti tambe ku nan a bisa ku mi a mira tòg kon apesar ku nos ta den un den den un un pandemia, nos ta haña nos den lockdownnan, toke de keda etcetera, bo ta mira ku los ku tin e miedu di e virus etcetera etcetera, ku tòg Dios a habri diferente porta ku bo por asta yega tòg si tiendenan personalmente. Bo no mester yega personalmente tantu pa ku bo por hasi un bishita pero tambe ku bo por trata hende pasobra atrobe bo tin diferente hende ku ta pandemia ta sigui gewoon pero hendenan tambe ta bira malu anto kico ta mira ku apesar di tur nan mi yama un ratu e e e lokualnan kisas por ta stroba pa hende no por bai se ku hende ku Dios tòg ta habri e porta e ta regla tòg ku bo por bai i yuda un hende ke men di mesun kos ku Hesus tabata bai i Ku hende nan yuda nan, bo ta mira ku den e tempu aki tambe nos awe ku e yudansa di Dios, ku e instrukshonnan di Dios tambe por ta aktuando komo médiko mishoneronan. pa yuda esnan ku ta kibrá di salú, esnan ku ta kibrá mentalmente, esnan ku por tin kualke problema ku tòg nos tambe por ta hasiendo esaki. Esei ta un di e partinan ku a mi yama un ratu ku mi ta mawá ku lòs for di tur e realidat aki ku Dios no a permití esei stòp. Ku esei tòg por a sigui den e pandemia ku nos ta den dje. Tremendo, tremendo. Ke men, en bèrdat, manera nos tur a bisa, Dios su obra no ta stòp. Mira kon eigenlijk esaki ta djis pa nos por komprondé e poder di Dios riba esun dje enemigo. E enemigo por bula, e por grita, e por sapateá, pero Dios ta esun ku tin tur poder. P'esei e versíkulo ta bisa, Tur outoridat a wòrdu duná na mi. Na unda? Den shelu i unda mas? Riba tera. Ke men awe Dios a prepará e meeting aki online, live, pa kada uno di boso por a studia huntu ku nos, risibí huntu ku nos un bek i nos ba den e material mes pa nos. Laga nos sigui avansá yori, esei ta djis pa nos por komprendé. Nos ta mira kinan riba pantaya. Akinan den e website aki e ta bisa e impacto di covid aki riba aeropuertonan. Ok, nan ta hasi e analisis ora bo wak e pida ku nos a highlight blou akinan ku ta riba e website. E ta bisa many have been closed by governments to contain the spread of the virus. Dus ta nifiká ku tur esnan ku ta evangelisá tin ku bai di un pais pa otro a haña nan ku ku restrinshonnan ku nan no por biaha. Ora nos sigui wak kiko mas e ta mustra nos akora bon, Dios di e obra mester avansá. Pero awor nos tin un lockdown y awor tambe aeropuertonan tambe tin restrincionnan y tambe tabata cera. Wak nos ta mira riba pantaya kinanan otro bo ta bira cancellation of flights from Eindhoven airport due to manera nos ta mira e pandemia. Nos sigui wak un mas tambe rapidamente. E ta bisa den BBC News e ta bisa covid travel misery for Tens of thousands as flight are cancelled. Ke men di, nos ta mira kon e obra di Dios ke men tin manera algu ta stroba e obra di avansa. Dios a bisa, Bai i hasi tur nashon disipel di mi, boutisá nan den e nòmber di e Tata i Spiritu Santu, siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso. Pero djaya banda e pandemia ta kanselá buelonan pa evangelismo. Laga nos sigui wak Kiko mas nos ta mira? Kinan nos ta mira riba pantaya? Ok, due, ah, Dear Church Family and Community, in response to growing concerns and state's mandates regarding, ah, e C19, ah, first, kinan ta e Iglesia Presbiteriano mester a sera su portanan. Otro denominacion dje banda a skibi riba nan mura, ah, nan porta di iglesia, Church service are Cancel it. Ke men di, nos ta mirando eigenlijk Dios ta bisando algo, pero nos ta mira un otro forsa djaya banda ta bezig ta purba domina. Laga nos sigui wak riba pantaya Mateo 24 dieskuater. Mi sa ku Sandry por les'é pa nos. Aha, e ta bisa, I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu. Ke men, e ta bisa, komo un testimonio na tur nashon, Ah, wel i si. e ora ei e fin lo yega. Ke men di, huntu ku esaki, ke men diabel ta mira ku e fin ta bay yega, e ta bringa pa e mensahe no yega. Pasobra e sa ku e ultimo rea ku tende problema, e diabel ta di, Dje, e fin, e fin ta yegando. Korekto. Anto e ta bringa pa tur manera pa esei no sosodé, pero ora Dios bisa e evangelio aki, di e Reino lo wòrdu prediká den ter mundu, warda bo kurpa, pasobra kaminda bo por e porta dal sera pa e no pasa, meimei dje nachinan i bo sa manera ora awa kuminsá pasa ku bo no por stòp e, ora e mensahe disidí pasa, skuif un tiki pasobra e ta ranka bo tambe bai kuné si bo ta den kaminda. Kemen, kemen Sendri, kemen Dios a bisa, e evangelio aki di Reino, anto wak e pida, lo wòrdu prediká. Ke men un tin kuenti e no ta bai wòrdu prediká. Dios di e lo wòrdu prediká. Dus bo por tin sigur oyente, televidente, ku lockdown, pandemia, climate change, loke sea nan ke bin kuné, finalmente Dios di evangelio lo wòrdu prediká. Tòg. Claro. Ok, mi sa ki mi otro rumannan ta pensa. Ok? Mira Pasobra Ingrid, e ta sí. bisa, manera e ta bisa, e mester wòrdu prediká komo un testimonio. Ok. Pasobra ora ku e kosnan ku ta bai pasa, pasa, nun hende no por reklamá, pero mi ta sa. Ah, Nun ok. hende sa. Dus Dios ta miserikordioso ku e ta bisa bo adelantá. Anto e Exacto. bisa abo kis. Anto ora bo kis, bo ta kla. Mi ta Korekto. ohalá ku tur hende por kis na banda di Dios, pasobra e tin bon kos pa esnan ku ke siguié. Korekto. I bo ta bisa mi ruman Chuson, e evangelio lo wòrdu prediká. Siguramente, anto ami na na bisa mi mi ta mi ta kue den un rato den e aspekto di esnan ku tin ku tresé. Pasobra e e manera Beibel ta bisa si nos no hasié piedranan mes ta hasié. Anto e bèrdat ta ku Dios ta buskando hòmber i muhénan awe pa asina atraves di nan e evangelio aki ku Beibel ta bisa ku mester wòrdu prediká tur kaminda ku E informashon, e bon informashon aki por yega. Anto hopi biaha nos ta pensa ku ta solamente por ta via di, a mi yama via di e media soshalnan aki, pero e ta den bo, den palabra, den akshon, den bo forma di ta, den bo, den bo karakter, tur esakinan ta duna evidensia di e evangelio. Pasobra e evangelio ta algu, e no ta algu statiko, e ta algu dinamiko, ke men un hende mester mira evidensia di evangelio den kada un di nos su bida. Anto e pregunta ta na nos kada uno, na kada oyente, na kada videovidente, Abo awe, bo ta kla pa Dios por obra e evangelio den bo bida, pa abo tambe por kontribuí p'e e evangelio aki por wòrdu prediká delaster parti di mundu? Esei ta un pregunta personal pa nos por meditá riba dje. Korekto, danki mi ruman Chesou. Ke men di importante, laga nos sigui avansá. Nos ta bai wak awoki Riba pantaya nos ta bay buta un video, anto mi ke pa boso para paga tinu riba e palabranan aki. E ta mene un cuatro minuut nei, pero laga nos paga tinu riba e palabra. Mi ta bay play e video, anto scucha kico e persona aki ta bisa den noticia, anto nos ta sigui avansa. Ok, laga nos scucha eigenlijk ke ta bisa. So we're learning more now about the sad toll of the corona lockdowns in this country. According to Joe Biden, though, we could get another round of lockdowns. These for a crisis that's every bit as bad as the coronavirus, maybe worse. That crisis, of course, says Joe Biden, is climate change. E volume. Today, I'm pleased to announce a team that will lead my administration's ambitious plan Volume, to Steven? address the existential threat of our time, climate change. Folks, Sí. we're in a Steven, no te, crisis. nos ta skuchando. Just like we E, need e to be a video. unified nation in response to COVID-19, we need a unified national response to climate change. And from this crisis, from these crises, I should say, we need to seize the opportunity to build back and build back better than we were before. A unified national response. E no tin volume ainda. It's involuntary. Sí, That's the one thing we know. What does it mean? Okay. We're learning that a World Health Ora. Na mi djis bai di di nobo rumannan. E ta bisa mi ora mi djis un ratu. Sí. Dus pa mi rumannan den e e e Zoom tambe e ta bezig ta zona si. Mi tin wak dikon e no ta zona den den e Zoom. Pero e ta zona si pafó pa hendenan skucha. Oh, okay. Sí. E ta zonando si. Bon, mi ta Ok, bol. no ta Mi, sí. Mi ta bezig, mi ta bay wak kon ta buta e zona aki banda, pero mi ta bay pone así pa e rumannan skucha online. Ok? Bon. Ok, bon. So we're learning more now about the sad toll of the corona lockdowns in this country. According to Joe Biden, though, we could get another round of lockdowns. These for a crisis that's every bit as bad as the coronavirus, maybe worse. That crisis, of course, says Joe Biden, is climate change. Today, I'm pleased to announce a team that will lead my administration's ambitious plan to address the We could get existential another threat of round our of time, lockdowns. climate These change. for Folks, we're in a crisis. Just like we need to be a unified nation in response to COVID-19, we need a unified national response to climate change. And from this crisis, from these crises, I should say, we need to seize the opportunity to build back and build back better than we were before. A A unified national response. It's involuntary, that's the one thing we know. What does it mean? Well, we're learning that a World Health Organization staffer has written a report saying that a climate lockdown could be called for. Just like a COVID lockdown, a climate lockdown. Marc Morano is an author who has written a lot about climate change. He founded Climate Depot. He joins us tonight. Marc, thanks so much for coming on. A climate lockdown. Now, I would laugh this off the table, except we all just lived through the last 18 months, so we know that anything is possible. What does this mean exactly? Well, you know, in my book, Green Fraud, I detail two chapters on this, Tucker. This is the climate activists were, first of all, jealous when the COVID lockdowns happened. They were beside themselves saying, how is this happening? Everyone from Greta Thunberg to John Kerry, UN officials. And then they started saying, we need to follow this. If we can shut down for a virus, we can shut down for climate. And that's what we're seeing. There's even academics in Australia proposing adding climate change to death certificates. And Bill Gates has said the death toll will be greater. So they're following every step of the way. And it's not just, you know, a, a professor here or someone in academia. We have a major UK report coming out. We have an international agency report that came out calling for essentially the same type of lockdowns, everything from restrictions on your thermostat to restrictions of moving. You know, you can only fly in a climate emergency when it's, quote, morally justifiable. You know, kind of like a lockdown, you have to justify going to the store for essential services. They're going after freedom of movement. They're going after private car ownership. They're going after everything it means to be a free person and turning it over to the administrative state. Would this include shutting down the iPhone factories in China? Would China and India participate in this climate lockdown, or is it kind of you first, America? Well, you know, as we know, the lockdowns had never been proposed. We felt like lemmings following the Chinese Communist Party in terms of them recommending lockdowns. The World Health Organization went after it. The World Health Organization employees are now recommending these climate lockdowns. The one countries that won't be affected is China. As you say, as we're sitting home binge watching Netflix, we're not going to be able to have the freedoms we used to have. In the UK, they proposed CO2 ration cards that the government or employers would monitor your CO2 levels, you know, your energy use, your travel, the type of car you drive. If you exceed a level, you pay penalties. If you're under, you get credits. This is the world. A CO2 budget for every man, woman, and child on the planet has been proposed by a German climate advisor. This is what we're looking at. I talked to a German who talked about East Germany. You used to have these kind of restrictions in East Germany before you could leave the country. But we're talking about proposing these now on Americans within the country. And we had this, of course, with COVID. They were talking about bans on interstate travel at one point, a national ban, some of Biden's advisors. So anything is possible. Chuck Schumer is urging Biden to declare a national climate emergency. Just like a blue state governor, he could have emergency powers. I feel such deep shame that Americans about proposing these now on American. Ok, nos por a mira eigenlijk tur esaki. Ok, ja, we stay back. Dus nos por a mira, televidente, oyente, eigenlijk kon no ta solamente awor aki nan ta papia, no ta solamente skucha lockdown basá riba e virus ku ta eifonan etc. Pero einan kaba nan ta bezig ta papiando di un lockdown basá riba e kambio klimátiko. Ke men, de otro palabra, algun bia nos a wòrdu primití, nan a bisa nos, entre komillas, ku nos lo bai haña un libertat, ok? Pero dje banda nos sabi ku maske bo tuma e prik, no tin libertat, pasobra nan a bisa ok, tras di dje ta bin kiko? Un lockdown di kambio klimátiko. Ke men, nan ta pasa di fase pa fase. Ok, ora bo kere bo skapa di e lockdown di virus, bo ta beña bo ku un lockdown di climate change. Pero dikon nos a kuminsá ku Mateo 28? Esei ta e bon pregunta pa nos analisá awe. E punto ta, kiko ta e kos ku eigenlik e enemigu ke stroba? Oh, kiko ta bezig kuné tras di kortina? Nos ta mira un pandemia, pero tras dje pandemia, ken ta bezig ta plañando henter e asuntu? Ok, dus laga nos sigui avansá, anto yori nos ta komprondé un tiki mas riba esei. Mi no sa si mi ruman Sandry of Ingrid of Jason tin algu di bisa riba e video aki. So nos ta bin bek riba dje den detayes, pero mi no sa si boso tin algu den dje prome ku mi avansa un tiki pa gana tempu. No, djis, djis si mi por bisa algu ta, si bo paga tinu e kos no tin algu para ketu. Ta un un ve un manera un transport nos ta bezig den dje bayendo na un kaminda. Pero ta unda ta bayendo. Esei ta, wak, si bo bisa, si bo bisa nos ta bayendo tal kaminda tur hende sa ku ok, algun ta pega soño laga nos yega, algun ta tra trata na yega, algun ta, bo bo por asta bin duna un man pa ye pa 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 logra of of pa nos por yega, pero niun hende sa nada. Ta yega bo ke bo tin ku yega, no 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 wanta tòg no. Asta e mucha chiki ora den ta den outo, pa tata no unda nos ta bai, e mucha chiki mes ta puntra nos ta bai. Unda kon bo por hiba, bo ke hiba mundu un kaminda Anto bo ke bisa tur hende tapa bisti tapa bo pa bo no papia mes pa bo sa pa pa no no wak no ta unda bo ke hiba nos anto bo manda nan mi tapa tapa boka ku lanisi ku tur ko mientras nos ta bay yega no Korekto ok mi sa ku mi otro rumannan ta pensa riba e video ku nos a mira awor ke men di den e konteksto di Mateo 28 ok e mandato di Dios e ordu di Dios Ok akinanan, anto den e e di otro banda nos ta mira ku tin restringshonnan tras di restringshon. Pa tur esnan oyente televidente, si bo ta kere ku e e e e e pandemia aki ta e ultimo ko, anto despues nos ta bai drumi kanti beach manera nada un pasa, den e video djawoy nos ta mira ku eigenlijk tin mas kos ta biniendo ku ta mas pió ku simplemente e pandemia aki. Ok, mi ruman Ingrid of Cheson. Si mi por djis, mi por djis añadí Steven si si mi wak ei den sierto sentido tambe nos nos wak ei so anda papiando di kalentamentu di mundu ok entonces si nos wak ei basikamente pa nos kada unu komprende over e kalentamentu nos por wak den den nos propio bidanan ok. Então, praticamente, aí você tur mucha, tur pode Un forma con bo curpa ta busca moda pa asina e por cualkier virus, cualkier bacteria cu tin, ta e forma con e curpa ta yuda su mes pa por scapa, pa por mata den cas aki cualkier virus, cualkier bacteria of cualkier infeccion cu tin. Ok, dus si nos koe informashon aki, nos bai kuné den e mundu ku nos ta. Beibel ta bisa nos, por ehèmpel, ku Dios lo destruí esnan ku ta destruí e tera, e mundu. Anto si nos wak kuantu kos e e tera ku nos ta bibando na dje ta soportando di un manera òf otro, nos ta bai komprondé ku kalentamentu di kurpa tambe, òf di kurpa di mundu, Tambe den sierto sentido t'e mesun kos ku nos kurpa ta hasi, mundu tambe ta bai ta keinta na bo. Den e kas aki, ora nos wak Beibel ta bisa nos por ehèmpel den Malakias kuater unu, e ta menshoné tambe den, si ku mi ta den, den dos Pedro, den dos Pedro tres versikulo dies i dies te ku diesdos, tambe e ta mustra nos ku e mundu ta bai keinta, pero no ke ta bai stòp di keinta, e ta mustra bo ku keintamentu Ta bay sigui cana yega na cabamento di tur cos. Ke men di, tur locual nos ta mirando aki ya caba ta laga nos daño indicacion con seca nos ta di binida di Jesus. So Bijbel ta bisa bo cu tera lo bay kima manera un forno. Anto un forno, ora ki ta pasa? Ora bo sende e forno, tiki tiki e ta keda kenta. Mas cayente, mas cayente te e yega na su climax. Ante klimaks ei, si nos lo no ta na lado di Dios, nos ta koe awa. Pero si nos ta na lado di Dios, Beibel ta bisa nos ku Kristu Hesus lo skapa nos i lo yuda nos pa nos tambe por ta parti di e Reino binidero ku tin. E Reino kaminda no tin problema mas, no tin doló mas, no tin sufrimentu, no tin pandemia, no tin lockdown, no tin nada di e kosnan ei. Nos ta por bia pa semper i semper ku nos Rei Kristu Hesus. Amen. Mi sa ki ruman Ingrid ta bisa tokante e video ei. Sí, ami ta mira ku Dios ta den kòntròl. Kiko ku pasa ku su mundu ku el a krea, e ta den kòntròl, e tin e solushon p'e. Dus, hende por purba kiko ku nan ke, pero si e no ta e método ku Dios ke, E no ta bai. Ok, tremendo. Dus akinan nos ta mira oyente televidente, laga nos kue un parti mas pone riba screen. Ok, mi kier a djis bisa tambe ruman esnan ku no por logra drenta via di Facebook, bo por drenta via YouTube tambe, òf por wak riba Radio Himno Tin Speransa, òf por download e app tambe riba Play Store, ATS Media, òf bo por wak riba Cariflix. Dus un kantidat di manera, òf bo por subi e website www.atstv.nl. Dus tur manera tin pa bo por wak e tòg. Ok, laga nos sigui. Akinanan ke ta bisa no? Mi sa si bo por les'é Ingrid. Akinanan riba screen. Na e covid? Sí. Sí, ok. The COVID-19 pandemic is not a solution for climate change. However, it does provide us with a platform for more sustained and ambitious climate action to reduce emissions to net zero through a complete transformation of our industrial energy and transport systems. Skibi pa Petteri Taalas, VMO Secretary General. Ok. Ke mi ta bisa ku e Covid no ta un un plataforma pa climate change. No ta un solushon. Sí. Ta bisa e no ta un solushon pa climate change. Korekto. Pero e Dus, ta sí. proveé un plataforma. Hopi importante, no, rumannan, ke men di e no ta un solushon, ke men loke nan ta bezig kuné awor aki, nan ta bisa, nan ta, nan ta bisa, ok, esaki lo bai resolvé si tantu porshento nos ta bai bèk normal. Rumannan, kerido famia, Beibel ta splika nos ku no tin baimentu bèk normal. Manera nos ruman Sandy bisa hoy, ta un trein e ku aki ta, ku ta keda bai i keda bai, i e ta bai ku mas speed i mas speed. I e pregunta ta e ora ei, ta ken ta kondusí e trein anto? Nos ta den un trein, pero ta ken ta su konduktor? Mi rumannan, Sandry, Ingrid, Jason, ken ta e konduktor aki dje trein? Pasobra ora bon, nos tin un responsabilidat di prediká evangelio. Pero nos ta bezig ta wòrdu restringí, nan di nos ta bai bèk normal, pero nos ta mirando ku ei, esun aki no ta un solushon, ke men mester sigui intensifiká eigenlijk henter E e restrikshonnan aki ku ya nos ta den dje kaba, bon por bia sin kiko, bon por hasi esaya, nos un por, nos mester ta den kas tal tal ora. Dus e restrikshonnan lo sigui intensifiká ki nos ta bisa mi rumannan. Nos wak Sa tanti. e huntu ku esei, O kamera a bai si, nos mi no ke mira bo. Han. Sí. Eh, está aquí. Oy, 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 ya. Ya. Ok, hunto ku esei, lokual mi ke pone serka ta kòrda bon. Eh, lokualnan ku ta sosodiendo awor aki, hunto ku esaki, kòrda ku Hesus a bisa den Mateo 24 kua ta tambe plan di nos situashon awe. Esakinan ta Si mi ke kompar'é, por ehèmpel, ku e tempu di Noe, ora e bestianan tabata drenta, eseinan ta siñal ku e porta ta bai sera. Hesus, ora bon, e disipelnan a puntra Hesus, Duna nos algun siñal di fin di tempu. Anto kosnan ku ta pasando, Hesus a bisa nan, pero awor hende lokual ku nan ke hasi ta Manera e bestianan tabata drenta arka, ta nifiká ke nan a buska un manera pa stroba e bestianan pa no drenta arka. Awor bo ke pone mundu bai bringa kontra problema klimátiko, manera kos ku Dios no ta na kontròl di e problema klimátiko. Anto bo ke hinka miedu den hende komo parti di e miedu ku ta Bo plan ku bo tin pa hiba e mundu den e nuevo órden ku abo ta planeando. Ke men di bo ke hinka un pániko usando tambe e problema klimátiko. Awor kòrda bon, Hesus un bisa lo tin temblor, lo tin tur e kosnan aki, hende lo kai den pániko pa zonidu di laman. Ke men Beibel ta menshoné bon kla. Pero abo ke present'é dilanti hende komo un problema, anto hey, ban bringa kontra e problema pa manda e hende su bista mas den e problema, kita nan bista fo'i lokual ku Hesus a bisa ku esakinan ta señal pa fin di tempu. Esei ta lokual ta parti di lokual ku bo ke ku bo ke hasi. Anto rei, ora bo bin bei un ratu, wanta un ratu. Ta ken ta hasiendo e kos kontra Dios? Ah, ok. Ma mi sa kaba ta ken ta kontra. Nos tur sa ken ta kontra. Ku ta nifiká esun ku ta bou dje stuurwiel, anto bo ta kòrda e profeta. E profeta Ellen G. White a bisa el a mira e trein tabata bayendo ku velosidat haltu. Ora ku el a puntra e angel, Ta kua e trein ku ta bayendo aki? Ken ta stuur ku esnan aki? Mi por imaginá ku Ellen el a djis hala e kortina pa mira, pasobra patras di e konduktor, bon e konduktor tin e kortina. Anto el a djis hala e kortina pa mira ta ken ta stuur. E trein ku velosidat haltu ku tur hende den dje, ke men kòrda bon, e trein ta representá nos mundu ku tur hende den dje. Ora el a hala e kortina un ratu pa wak ta ken ta stür, logá ta kompa diabel ta bòi stür yu. Ya nos por mira parti di dje tambe, mi menshoná tur, parti di dje te kompa ta bezig ta stür pa hiba nos huntu kuné den su destrukshon ku e ta poniendo pero kontrali di lokual ku Hesus a bisa den Mateo 24. Korekto. Te men Dios a duna nos e mandato pa hasi e obra, pa prediká evangelio. Pero e no ke pa e, un bes ku nos a bai mir'é, dikon e no ke pa evangelio wòrdu prediká? Chusoma a menshoná un parti di dje di den su introdukshon ku nos ta bin bek riba dje tambe. Nos ruman Ingrid tambe join mesora, laga nos wak ke ta bisa. Sí, nos ta skucha bo of sí, papia numero. Sí, sí, sí. No, manera e, um, e ta bisa, m'a bisa tambe ku Dios ta den kòntròl. Kiko ta e meta tras di tur e kosnan aki? Manera mi ruman Sendri tambe a bisa, unda e ta hiba nos, anto ken ta tras di dje? Eseinan tambe ta preguntanan ku nos mester sa pa nos por tin un bon komprendementu kiko ta pasando. Korekto, korekto. Si mi wak manera, na mi amoratu, mi ta wak e tur lokual ta pasa hopi bia, nos ta hopi bia komo hende nos ta lesa superfisial. Anto nos no ta wak e, nos no ta wak e, e, nan mi yama e mentalidat tras di e lokual ku e hendenan a bisa. Por ehèmpel, si nos wak lokual e sekretario aki a bisa, den sierto sentido ta bisa bo ku Covid diesnuebe no ta solushon pa kambio di klima. E ta pone komo algu duidelik. E men den lo perke ta bisa tin un plataforma si ku nan ta haña for di henter e situashon di Covid diesnuebe aki. Kaminda ta bai duna nan akshonnan sostenibel i ambisioso pa nan por tuma akshonnan klimátiko. Awor, e informashon awor nos tin ku nos tin ku nan mi rapido digerí un ratu pa nos por komprendé kiko esaki ta nifiká pa nos. Dikon nan ta bisa ku Covid diesnuebe si ta duna nan un sierto informashon, abri un plataforma. Ora bo un plata ora bo abri un plataforma ta kaminda bo ta pone algu ku ta sostené ku bo por kana a base di e plataforma ei. Anto, mi ta kere Steven lo bai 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 posibelmente ta bai mustra e slide i bo ta bai mira kaminda ku nan ta mustra bo ku dor di e lockdownnan ku tabata tin, dor di e mil i un restrikshonnan ku a bin dor di e pandemia aki, ora nan a midi nan a ripará, segun lokual nan ta duna, ku e e nivel ora ku nan ke yega ku mundu ta keda na un punto sinku grado. I nan nan ke pa mundu keda einan pe no bira mas friu ni mas kayente, ok? Anto kiko ta pasa e ora ei? Nan ta bisa danki na e lockdownnan, den e kaso pa ku covid diesnuebe a pone ku mundu por a e e e e temperatura no a subi. E temperatura a wanta net ku a skapa nos. Pero ta bisa bo, despues di e covid, ki ta bai pasa? Ke men di, Si si ta dor di Covid a siña bini, pero despues di Covid si no bini nada otro, nos ta bai bek na lokual tabata. Anto kiko nos ta mira ora ei? Den e konteksto ei nos tin ku mira kiko nan ta mustrando, ku nan ta mustrando òf nan ta ilustrá ku tin diferente detayenan, puntonan ku a wòrdu usá den Covid diesnuebe ku tin ku awor wòrdu usá pa solushoná parti di kambio di klima. Mas e grado mi ke bai un tiki mas awor, e solushon ku nos ta bai gana ei òf posibel solushon ku nan ta mustra, si bo papia di lockdown, dikon nan ta bai mira komo lockdown komo un de yabinan krusial pa asina por kana solushoná e problemátiko aki. Dus, importante pa nos por lesa, komprondé kiko tin tras di kos. No wak e letra ku bo ta lesa so, purba komprondé mindset tras di dje. Anto Dios, manera nos bisa, e Palabra ku ta lus ta bai yuda nos komprondé e diferente detayenan. Ok, tremendo mi ruman Chison. Ke men di i tambe Sandry Ingrid. Ke men nos ta mira eigenlijk en berdad e punto ta bin dilanti i hende ta puntra e ora ei al final kon nos lo hasi prediká e ora ei ku tur e restrinshonnan ku tin anto pa fin por yega la. Nos avansá anto nos ta mira un parti hopi importante. Wak ke ta bisa kinan, mi sa si mi ruman Ingrid por lesele akinan riba screen. Sí. E ta bisa den Isaías capítulo 46 vers 9, Corda e cosnan di antes, cosnan di hopi tempu pasá, pasobra ami ta Dios, i no tin ningun otro Dios. Ami ta Dios, i no tin ningun manera mi, kende ta deklará e fin for di prinsipio, i for di tempunan antiguo kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Amen. Tremendo, no, rumannan? Dios ta bisa nos adelantá. Dios ta bisa nos adelantá. Ta nos awor mester lesa nan pa nos sa. Korekto. Ke, ke men di, aki nan nos ta mira ku e pandemia òf lockdown òf loke sea no a kue Dios di sorpresa. Bo a mira e manera serio bisa hoy. E no a kue Dios, ke men Dios sa ku ta bai tin un lockdown. Dios sa ku ta bai tin un pandemia. Dios sa ku ta bai tin un climate change. Ke men, awor mi ta bin bek awor, Sandry, Tjosomi tambe, Ingrid, i tur nos oyente televidentenan ku ta manda saludos tambe. Un saludo pa boso kada uno ku ta skucha i wak nos. Wak, si Dios tabata sa, dikon mi a kohe e versíkulo aki? Pasobra si Dios tabata sa, awor ku ta bin, ku ta bai bin un pandemia. ku ta bai bin un asuntu di climate change, ku ta bai bin restrikshonnan pa biaha, buelonan kanselá, tur e tipo di kosnan ei, kon bin Dios ta bisa pasobra e versíkulo di Mateo 28 wak ku e ta terminá, Mira mi ta ku boso te te ki tempu? Promé ku e pandemia te na fin di mundu. Ke men di otro palabra, loke Hesus a bisa den Mateo 28 ta konta te ki tempu? Te awe. Te awe, ke men te na fin. Mientras cielo y tera ta existi, e tei ke tu bai. E tei ke tu bai, ke men di, di otro palabra, nos tin ku keda hasi disipel. Nos tin ku keda siña, apesar di kiko? Lockdown. Apesar di kiko? Pandemia. Apesar di kiko? Climate change. Nos ta keda ke tarea pasobra awor wano. Ken ta esun ku tin mas outoridat? E outoridat dje aki bou? Ha? Dios tin mas outoridat. Ke men Dios ta surpasá Biden. Dios ta surpasá Anthony Fauci. E ta pasa um, hersensbloed su kabes sigui bai. E ta pasa pek pisá sigui bai. Dios tin tur outoridat. Pek pisá di kiko? Time out. Bo por time out evangelio? De bèrdat? Bo no por time out evangelio pasobra Dios di evangelio ku wòrdu prediká te ki tempu? Te na fin. Laat mi sigui bai un tiki so nos sabi ku nos rumannan tambe tin mas pida pida kos detayesnan. Mi wak dikon mi no por kis. Ya. Ok, wak awor ruman. Aki nan mi sa si bo por sigui lese pa mi Ingrid. Importante pidi aki. Sí. Um, sí. Steven a cambié pa mi lese of mesun? An, ya. Ok. Sí. Ok, Revelacion 1, 1 te 3 ta bisa nos. E revelacion di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. El a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i e testimonio di Hesukristu, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta Ta serka. serka. Amen. Tremendo mi ruman. Danki. Dus aki nan nos ta mira ku Dios awor a duna Juan E vishonnan aki mustr'é, el a bisa e skibi, skibi kiko? E kosnan ku ta kiko? Mester sosodé. Eso. Ke men wak. E ora nos analisá e versíkulo aki, e ta bisa ke men Dios a revelá. Kiko ta nifiká revelá eigenlijk? Na hulandes bo tin e palabra openbaring. Den otro palabra, e, e, e ta habri e ve, e ta kita e velo pa nos por mira kiko. Kiko tin tras di kortina. Dus Dios ku konosé futuro ta skibi a traves di e apòstel aki, anto bisa skibi, ok, pasobra e konan aki tin ku sosodé. B'esei Chosoma a bisa algu hopi importante, mi ta kere despues ta bin bèk riba dje. Ku hopi be nos base di di mira loke ta sosodiendo aktualmente mester mester keda bíbliko. Dus nos mester gara na e profesianan ku ta sigur, pasobra nos ruman Chisom a resa Pedronan tambe, nos a kòrda, dos Pedronan kaminda ta bisa nos tin e palabra sigur di profesia. na cual nos ta tene na dje, cu ta manera un lampi cu ta lusa den un lugar scur. Dus p'esey ta hopi importante esey. Laga nos sigui bay, enton mi ta kere despues nos lo reza. Kinan nos lo mirele riba pantaya, pasobra nos sa cu nos tin cu yega na e parti di sali tambe. Dus awe ora bo mira, wak riba pantaya, e ta bisa asinki, nada di esaki, dus di e lockdown, kambio klimátiko, variantenan ku nan ta keda kambia bin kuné riba nos, tur esakinan, anto ta bisa nada di esaki no ta kue Dios di sorpresa, sin embargo, Dios sa di tur e kosnan aki, pero Dios a bisa nos ku kiko? Ku nos mester kontinuá ku e mishon di prediká e evangelio na tur nashon, tribu, lenga, pa fin por yega. Awor, papiando di tur nashon, mi rumannan, Dios a duna nos un un kaminda mas den Skritura tokante nashon, tribu i lenga. Ah, Dios a duna nos algu, un mensahe ku nos ta brasa awe, ku nos tin ku prediká awe. Kua e mensahe ta? E mensahe dje tres angelnan. Korekto. I e lastu yamada. Juist. Ke men nos tin un mensahe pa prediká. Mi sa si boso ke chip in promé ku mi sigui. Si Dios den su miserikòrdia a duna tres mensahe. E mensahenan ke wòrdu prediká for di den e temporada di 1834, 1844, pero awor nos ta den e último parti. cual nos ta yegando na e ultimo yamada, cual ta casi un ripiticion tambe di e prome, di dos y di tres mensahenan, y nos ta bay sigui papia di nan tambe. Corecto, corecto. Ok, um, laga nos sigui wak riba screen, ya nos ta avansa un tiki rapido. Ok, importante, Juan 9, 4 te cu 5, ke ta bisa? Ta bisa, nos mester hasi kiko? E obranan di esun ku a manda mi. Ken a manda nos? Bai i hasi tur nashon disipel, Hesus, no ta bèrdat? Hesus a manda nos hasi obra. E ta bisa, Tanten ku ta kiko? Ta ta di dia. Ke men wak un ratu, mi rumannan. Ora nos mira ainda nos por prediká via via online. Ainda nos por bai den e kasnan, ok, anke no nos un por tin hopi bishita, ok, nan a ristingué te na kuater etcetera, pero bo por drenta ainda. Di berdad ku mi ainda tin kosnan ku nos por hasi. Laga nos sigui wak. E ta bisa tanten ku ta di dia, paso kiko ta biniendo awaki? Kiko ta serka di sera? E anochi. Anto ora ku anochi sera, kiko nos no por hasi? Nos no por traha mas. E obra no por sigui, e ta bai stanka. Anto e ta bisa, miéntras ku mi ta den mundu, akinan nos tin pone nos nòmber, miéntras ku Steven ta den e mundu, miéntras ku ken ta den e mundu? Sandry Emanuel ta den e mundu, miéntras ku Ingrid i Chesom ta den e mundu, kiko nos mester ta? Traha. E lus, e lus di e mundu. Bo a mira ke e mundu ta den skuridat. No ta bèrdat? Pandemia, kiko, etcetera. Pero nos mester ta e lus. Anto Dios a duna nos e evangelio, e profesianan pa lusa den un lugá skur. Laat mi sigui bai rápidamente, ok? So Sandy ta kalentando, mi ta mira e ta saka huma kaba, ok? E tin varios kos tremendo di kompartí. Dus Mateo, mi no ta bai resa e kompleto, pero Mateo bintiseis, trinta en adelante, Ki ora nan a kue Hesus den Getsemani? Tabata di dia of tabata nochi? Nochi. Tabata nochi. E vers ta bisa nos, Awe nochi boso tur lo trompeká. Ok, despues el a bisa Pedro, Awe nochi mes. Bo a mir'é? Dus, tabata nochi ora ku nan a gara Hesus. Awor, bo ta kòrda un sita tambe, Sandry, Ingrid tambe, i tambe Cheson, un sita di hermano ku ta papia di kiko lo tuma lugá den anochi, den skuridat, tras di kortina. Ok, paso awor ku nos ta mira tur e restrinshonnan aki, hermano ta bisa tin un kos ta tuma lugá den skuridat. Kiko ta anto? Ok, paso e skuridat lo yega ku nos no por traha. Ki ta tumando lugá? Sí, sí, dal bai. Tur lokual ku ta pasa den skuridat no ta bon. Pasobra ora Hesus tabata riba e mundu aki, el a papia pleno den dia. Nada skondí, nada den den porta será, nò. Dus tur kos ku ta bin den skuridat tin un kos tras dje. Ok. E enemigo ta ei tras, huntu ku tur lokual ku ta pasando. E enemigo ta einan. Esta, einan, ta einan su presensia ta. Den e skuridat. Kaminda lus ta, Dios ta ei. Lo kaminda Dios ta ei, nada di loke ta e kosnan ku ta negativ por sosodé. Pero e ta patras ei ku su spiritunan malu. Manera e Beibel ta bisa, nan ta e lidernan di skuridat, nan ta ei tras bezig. Juist, juist. Mi ta kòrda un sita tambe di di hermana White ku ta bisa e Sunday law ta tuma lugá den kiko? Den skuridat. Boi tapeit, den skuridat. Dus tras di tur loke nos ta mira akinan oyente televidente tin mas kosnan ta biniendo. I mi ta rekomendá bo televidente huntu ku bo Beibel, oyente, huntu ku bo Beibel studia e buki di Conflicto de los Siglos, òf na ingles, ah, Great Controversy, òf na na hulandes, Grote Strijd. Studi'é huntu ku bo Beibel, huntu ku e buki di Eventos de los Últimos Días. Anto pa prepará bo kurason, studia tambe e buki di Médiko Misionero òf Ministry of Healing. Bo ta mira kon Dios ta bay guia nos. Dios ta duna bo tur e tepnan. Ah, ora ku e mundu ta bin ku su ko, Dios ya ta preparando nos kaba. Laat mi bay rapidamente. So nos ta bin bek riba esei mas den futuro, den e tema. Dus Hesus a probecha, mi ruman Sandry, Ingrid i tambe Jason. Hesus a probecha e tempu pa hasi kiko? Pa prediká evangelio, paso e tempu lo yega kaminda e no por hasi mas. Bo a mir'é? Pasobra e di, Esun ku ta traishoná mi ta seka. Ke men awor aki mi tin ku prediká, hasi obra, prediká evangelio, laga e hendenan konosé ken mi ta, ken Dios ta, salbashon, tur eseinan miéntras ku ta di dia, pasobra e anochi ta yega ora nos no por si'e mas. Oké, Dios awor ta bisa, wak, ora nos wak bon, nan a arestá Hesus, no ta bèrdat? Pero ken mas tambe nan a arestá? Bo ta mira Juan Bautista. Juan Bautista. Bo mir'é, nan a arest'é pa ki motibu? Pasobra e tabata prediká repentimentu. Pasobra e ta hiba hende na Hesus, diabel kier a stroba e obra. Laat mi bai un tiki rápido, so mi tin ku laga e otronan tambe drenta. Dus ta nifiká e ora ei. Ke ta bisa yori? E ta bisa e enemigu su plan lógikamente ta kontrali di esun di Dios. Kiko ta yori? Dios ke pa nos prediká pa e haña konosementu pa por haña pa yega na salbashon. E enemigu yori ta bin ku algu, un plan awo pa kontra arestá e mandato di Dios ta pa stroba e evangelio. Mi sigui bai un tiki mas dilanti. Promé Timoteonan 2:4. Kiko Dios ta deseá, mi ruman Ingrid? Bo por les'e? Dios su deseo. Sí, promé. Deseo pa deseo pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Juist. Mire, Lukas 1:7 o. Pa duna su pueblo konosementu di salbashon pa medio di pordon di nan pikánan. Korekto, ke men awe e enemigu ta bisa nan wara tapa boka. Bai, hala for e otro. Sera iglesia, sera airport, pone lockdown, restrinshon pa subi kaya. No, kuater hende so. Pa ki rason? Pasobra e no ke pa e evangelio plama. E no ke pa hende yega na kiko? Konosementu di e bèrdat. Anto kiko ta hasi nos liber atrobe? E bèrdat. Ta p'esei mi no ta bai lesa e kompleto, bo por lesa Hechosnan kuater, pero den Hechosnan kuater kiko enemigu a hasi? El a restringí Pedronan aki di prediká. El a bisa nan, No, al a taha nan. E di bosan, No ta papia mas den e nòmber aki. Pero awor nos ta mira e konflikto di outoridat, pasobra Pedro di, Oké, bon, nos no por laga di papia loke nos a mira i tende. Bo a mira el? Nos no por keda sin papia. Nos tin, nos ta, nos ta kimando di paden pa prediká e evangelio. Ki bo ta bisa, rumannan? Den kortiku pa mi por laga Sendri sigui. Asina mes. Bo a mir'é? Dios enemigo ke. Korekto. Ok, wak kiko Pablo ta bisa, enton mi ta kere akinan un beki boso por drenta. Wak ke ta bisa, Romano un diesinku, mi ta bai les'é, ta hopi importante. E ta bisa, P'esei, di mi parti, kiko Pablo ta bisa? Den su lockdown, den su tempu, ke ta bisa? Mi ta ansioso pa prediká evangelio na boso tambe, ku ta na Roma. Dus Pablo kinan mester a biaha, pero tin restrinshon. Pero e ti e e ta ansioso, enton e ta bisa versíkulo dieseis, Pasobra mi no tin bèrgwensa di evangelio. Dikon? Pasobra esaki ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku kere, pa e hudiu promé, i tambe pa ken mas? E griego. Versíkulo dieshete, Korekto. Pasobra den esaki, wak awo, E hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Kiko tin den mundu? Tin hustisia? No, inhustisia. Ta p'esei Dios ke pa e hustisia prevalesé, wòrdu revelá pa medio di fe pa fe dor di su sirbidónan, manera ta pará skibí, Ma e hustu lo biba pa medio di fe. Pasobra e furia di Dios ta keda revelá for di shelu kontra tur impiedat i inhustisia di hende ku ta oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia. Awor, nos ta mirando tin un forma ku nos ta wòrdu restringí, laga nos resa esaki. Mi ta bai djis un tiki rápido den di mi pa mi por switch. Mi ruman Ingi por resa esaki? Sí, Romanonan unu. No, Joel dos unu. Joel, ok, Joel dos unu ta bisa, Supla trompèt na Sion i laga alarma zona riba mi seru santu. Laga tur habitante di e tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bin, siguramente e ta serka. Ke men di Dios a bisa nos kiko? Supla e trompèt. Zona e shofar, un deberat? Anto ora e koi zona, mira aki ta tur kaminda hende ta skuch'ele, ke men di awe wak, wak kon Jeremias ta bis'ele, like a burning fire shut up in my bones. E ta bisa, is the word of my in my heart. Ke mi no por keda ketu, mi mester prediká e evangelio. Anto awe mi ruman Ingrid, Sandry i tambe Chesson, ok, nos ta mirando ku kiko? Nos tin un lucha, nos tin un, nos ta meimei di un guera spiritual, Efesionan seis diesdos ta bisa. No ta kontra Joe Biden nos guera ta. Nos guera no ta kontra Gerson Bloed ku su kosnan, ni tampoko Pik Pisas ku su time out, ni tampoko kontra sindikatonan ku tur eseinan. Nos problema, nos guera ta kontra ken? E enemigu. Anto p'esei awe. Nos tin ku deskubrí eigenlijk ken ta kondusí e trein ku ta bayendo aki. Pasobra si no bo ta faya blanku. Pasobra si no, wak, tin hopi hende awe, mi rumannan, dikon nos ta kue e Dios a inspirá nos pa kuminsá asina aki? Pasobra hopi hende ta kue e kos di pandemia aki kuminsá hasi polítika. No ta bèrdat? Nan ke kuminsá hasi polítika pa haña voto, pa haña hende, pa hende bisa, ah, esaki si ta para pa mi derecho. Kaminda e konta asuntu di voto, polítika, ni nan dje-konai. Ta un asuntu di un guera spiritual ku si bo no tin e armadura, Efesionan ta bisa bo, bo ta mes, bo, bo, bo tambe ta wòrdu heridá i finalmente bo ta kai afó. P'esei awe, Dios ta sali pone komo base di e tema aki, Nos ta den un guera spiritual. Sí, bo no por skap'é. Bo tambe ta den dje. Bo tambe mester tene distansia. Bo tambe mester bisti tur e konan ku tin. Bo no ta skap'é. Pero tras di dje, e enemigu no ke pa bo haña e evangelio berdadero, pa bo yega na repentimentu, kombertimentu, wòrdu bistí ku e hustisia di Kristu, pa finalmente bo por pasa dor di e huisio. Ta tin un ruman, mi ta kere despues por di ser Sendri tambe lo tokele, tin un ruman òf Cheson, tin un ruman tambe òf hermana Ingrid, tin un ruman a bisa ku e sindikatonan tambe ta yuda den e kambio klimátiko. Mi ta kere despues por di bosonan por tokele, ok, e ta bisa e e e sindikatonan tambe tin un parti, pasobra nos sabi ku al finalmente nan lo instiga e pueblo i dado ke kaso e pueblo tambe mes lo kuminsá grita mesun kos ku den e tempu di Hesus nan a kuminsá grita krusifik'é. Di bèrdat dus nan mes a bisa nos no tin niun rei mas sino ku Cesar. Di bèrdat dus nos lo bai yega einanan tambe tiki tiki. Ok, mi ruman Sandry mi sa si Chesom tin un parti? Sí, dal bai. Nan bisa mi ke djis añadí tòg riba henter e parti aki ku bo kabe menshoná. Anto, en bèrdat ku nos wak manera Revelashon dieseis, den versíkulo diestres i adelante ku ta papia ku bo di e union ku tin di e e spiritu impurunan, e dragon. Anto, ku Beibel ta mustra bo e union aki un union satániko, un union diabóliko. Anto bo ta mira ki union aki ta bai hiba final di kabamentu di tur kos. Ke men di, e punto kardinal ta, ta depende na kua lado nos kada unu pone nos mes, ta bai mak uit ku nos ta bai ta pion pa òf Dios òf pa e enemigu di Dios. Anto, e manera Steven a menshoná no ta mak uit ku, por ehèmpel, si nos bisa wak nos ta bai bati un sierto polítiko òf nos ta bai bati tal sindikato, tal persona i no ta bai yuda den nada. Loke ta bai yuda ta, ta na kua lado nos ta skohe pa ta aliado di dje. Ku nos ta bai pone nos mes pa Dios por usa nos, manera por ehèmpel nos ta lesa Joel dos unu ku ta bisa nos supla e trompèt, supla e trompèt, ku nos ta pone nos mes na e lado pa nos por ta hendenan ku Dios por usa pa supla e trompèt, pa nos bidanan por reflehá e karakter di Dios, Òf nos ta bai ta na e ladonan kaminda nos so. Den sierto sentido, ora nos mustra dede, nos ta akusá otro, nos ta hasi meskos ku diabel. Segun mi ta den, ta den Zakarias, mi ta kòrda, Zakarias kuater, segun, tambe ta mustra bo kon diabel pará pa akusá. Tres, Zakarias tres. Zakarias tres, den Zakarias tres. Ke mende, hopi bia nos no ta para ketu, nos ta djis enfoká an e kosnan ku tin ku bai pasa. Beibel a bisa esaki, loke nos ta hasi, akusá esnan ku ta n'e lado ku ta kontribuí na e kos. Pero siendo ku nos ta hasiendo asina, nos ta hasiendo, òf nan a bisa, nos ta ripitiendo karakter di Lucifer, di diabel. Anto ki Dios ke? Pa nos por hasi diferensia. Pa nos bida realmente por reflehá e karakter di Cristo. P'esei tuma lugá, Spiritu Santu di Dios mester habitá, mester ta tumando kòntròl di nos bida, si no, nos lo no bai logra. Te men di, mirando ku nos ta kanando den tempu di mas skur, nos bidanan tambe tin ku ta bai ta lusa. Te men kambio di karakter. Si bo ta un hende bo ta fala lié, Dios ke yuda bo. Pa bo stòp di fala. Si bo ta un hende bon tin pasenshi, Dios ke yuda bo pa bo haña pasenshi. Ke men, esaki ta bai ta evidensia pa nos por ta prepará i nos por supla e trompèt konforme Joel dos unu, pa nos por enfrentá. tur e trampanan i tur e realidatnan ku tin pa dilanti. Ok, mi kier a resi e parti aki pa mi por laga mi ruman Sendri drenta ku e parti di dje. Dios e ta bisa yori tin un movementu ku ta kontra arestá e obra berdadero di reforma. Ok, anto e ta bisa tin un movementu ku ta purba na blòkia e obra aki di Dios pa hende por yega na konosementu di e bèrdat di kual lo por hasi e hende liber. Importante awe e parti aki. Ok, nos tin e parti di nos ruman Sendri tambe ku ta preparando einanan den bògt ei. Mi sa unda lo kore bai. A e ta einanan? Bista Profético ta presentá E Último Tempu, E Bèrdat Presente. Nos ta mirando ku tur kaminda tin krísis, gobièrnunan tur ta siguiendo siegamente tras di e sistema apóstata, Roma papal dominando, usando kambio klimátiko komo meta pa logra dominio total. Dividiendo e nashonnan, poniendo reino kontra reino, nashon kontra nashon. Kiko ta pasando? Akaso esaki ta e último tempu? Kiko ta pasando? E plandemia djesnuebe, dominando, poniendo miedu, dividiendo famia i amistatnan. Kitando nos libertad di konsenshi, hasiendo nos esklavo di un sistema foro ekonómiko, plañando otro krísis, atake sibernétiko, jesuitismo ta dominando, konkistando i asina trahando duro pa tumba protestantismo. Bista profétiko, analisando. Ainda tin speransa TV. Steven Cristina, Sendri Emanuel, Miosotis Smith. Ingrid Quirindon lo bini hunto pa desmascará e sistema apóstata i alsa e bandera di e bèrdat na haltu. Djadumingu awor, nuebe di yanüari, dies or i mainta pa orario di Karibe i tres or djatardi pa orario di Europa. Sintonisá nos via ATS Media App, Cariflix. ATSTV.nl y e Facebook page Dushi Saludabel, YouTube y tambe Radio Ainda Tin Speransa.